Nyob zoo na cov phooj ywg, nyob rau Xeev Khuam ces huab cua no no heev li yom. Cua no no thiab huab cua nplawm ntws xwb yom. Hnub no hnov tau tias lub ntuj nws huv tiag tiag, lub ntuj tsis muaj ib qho huab li yom. Tsis muaj ib qho huab li. Lub ntuj huv tiag tiag, lub ntuj zoo no ces yog lub ntuj tshiab lawm yom, lub ntuj tshiab lawv hais lub ntuj tshiab 30 xyoo tshiab lawm na yom. Lub ntuj xiav lus yom, tsis muaj txog ib qho huab li. Ces ib me pliag thiab tav su ne, hnub no peb tuaj thaij nam na yom, ces thaij Txiv Tsua thiab Maiv Hnub thiab me ntxhais Kaj Siab Xyooj lawm yom, tsis yog Kaj Siab Thob, Tshav thiab Tais Maiv. Peb tuaj thaij nam na, peb thaij na, Phob thiab Txiv Tsua nkawd thaij ua ke na. Hnub no hnov tau tias lub ntuj nws huv tiag tiag li yom, lub ntuj nws huv thiab lub ntuj nws zoo nkauj thiab lub ntuj nws ok. Xav qhov zoo nkauj no xwb, kuv tsom kuv lub ntsis peb saib na. Ua cas pom ze lawm ne? Pom ze, kuv kho tso na. Ntshe nws pom ze no yom. Ua no zoo nkauj kawg yom. Los dhia ua si ib teg no. Tab sis lawv nyob puag tom no. Peb tuaj thaij nam na. Tsuas thaij twg tshav? Ub, ntuj zoo nkauj tiag, kuv tsom lub ntuj peb saib xwb yom. Tsom lub ntuj thiab kuv hais lus rau peb thiab. Muaj ob peb tug niam tais nej los no yom, los saib peb cov ua movie no ces los saib Phob loj peb me peb, ces npaj tsho tim no kom tuaj tuaj li, Xeev Khuam no no li. Txawm hais tias nws tshav tshav kub li no los nws yeej huab cua, cov huab cua nws txias txias heev ne yom. Xaus hin los xam hin, lawv yeej muab lwm, lawv xaus yuav ncej koj no yom. Kho siab tiag. Ntuj hav no zoo thaij nam, thaij nam no. Peb thaij tshav uas me ntxhais Kaj Siab ua mos liab rau. Ub, lub ntuj zoo nkauj tiag tiag li. Tom thooj hais ntshe yus huab tshiab yus huab zoo nkauj tim tshav pob kiag ntshe yus huab tshav kub thiab los no. No kuv muab caj pas li ces. No nrad koj ntshe hav toj ntxas. Nrad koj ntshe. Ub yom, Phob koj hu tau nkauj mam rov qab nco qab. Ub, tawg lawm tiag. Tsev twb zaum thiab. Zeeg tas, peb no peb caug ces tshuav tej tsev ua tshuaj. Tshuav ib hlis ntau. Tshuav ib hlis ntau ces cov li no ces, cov li no nws pos huab ntxiv ces nws tawg ceev ceev nws zeeg tas. Thaij na, thaij ua cas nws ho nyiam nrad ha. Ces peb thaij nrad, pas dawb ua cos tiag tiag yom, lawv hais yom, twb tawg na. Cov phooj ywg tau mloog kuv cov nkauj thiab os. Kuv cov nkauj kuv twb pais kaw yom, twb pais kaw laib tag tab sis mas kuv tseem nrhiav tsis tau ib tug mws kooj, hais kiag ncaj tias kuv xav laib nws lub len no yom, mws kooj ces Phob thiab Txiv Tsua peb lawv ua laib yom, tab sis kuv xav laib ib lub len kom nws thaij tau zoo zoo nkauj, thiab laib ib lub len kom nws thaij nkauj ces nws phaj nkauj phaj nplws na yom. Lawv ua tsev ntawd yom, cas lawv khiav los nyob deb los tsis ntshai cov ne. Hmoob cov lawv ua tsev tom no thiab. Coj peb ncig rau no xwb. Cua tsis tus thiab. Ua me lub zos no. Qhov no sab twg ne? Tuaj tom peb tuaj sab twg tag. Lawv khiav los nyob no tag no mas ib pheej heev tiag los tsis tau ntsej li tiag. Ntsiag to. No chaw dav kawg thiab. No zoo ua tsev kawg thiab tab sis mas ziab tshav dhau tsev no. Tsev ziab tshav kawg. Thaij movie. Neb yuav pais qhov fab xwb los? Txiv Cua nkawd maj mus qhov fab xwb no. Tus nkauj hnub kaj siab thiab tawm mees lawm. Tuaj thaij tshav me ntxhais kaj siab xyoo yom. Tuaj zov txiv Tsua ces txiv Tsua tsis nyiam, txiv Tsua ho ua ob peb zog rau nws thiab. Dab tsi na? Dab tsi na? Txiv Tsua nkawd, paj dab no nws twb tawg lawm. Ua zoo nkauj tiag tiag. Phob thaij ib tsoom lawm. Lub ntuj zoo nkauj tiag tiag. Kaj siab thiab. Li ntawd nej thaij na ib pliag ces kuv mam li mus tsom roob hav rau peb saib na. Zos no na. Kuv lub xov tooj ces tsis kav fais li ces tsis laib thaij ntau li lawm, thaij me ntsis ces tuag. Kuv cov nkauj ces ua tau ob peb ntau. Kuv lub xov tooj tsis kav fais li tab kuv twb muab tso tawm thiab, muab tso tawm mam li mus yuav lub kav kav fais, kav xaj thiab. Tsis muaj nyiaj ces muaj nyiaj mam li pais yuav tshiab. Phob txiv Tsua thiab na. Cov phooj ywg, kuv twb xav tias ntshe kuv tsis los thaij li no lawm no, tab sis mas kuv twb xav tias ntshe kuv tsis los thaij li no rau peb saib, tab sis mas kuj muaj coob coob txhua txhua tus kiag yom, lawv kuj hais tias kuv hu nkauj xwb ces lawv yuav tso kuv pov tseg no yom, lawv yuav tsis caum kuv lawm no ces kuv kuj thov thiab yom, kuj tag kev cia siab thiab. Tab sis xav kom nej paub na yom, ces kuv txawm kuv tsis thaij phaj las li no los yog kuv tsis tau nrog phob nkawd ua los ces tsam ho tag li no ces kuv tsis laib ua lawm xwb yom, ces kuv mus tsev ces kuv mam li ho mus ua cov neeg xaj xaj pom hu nkauj pom li ntawd rau. Ho yog kuv tseem laib nrog phob nyob no no ces tej zaum kuv yeej yuav nrog phob nyob no mus kom ntev ntev lawm xwb yom. Tsis laib mus tsev lawm, ib yam phob ho tsis kam mus tsev thiab ces tsis laib mus tsev lawm. Ces yuav mus saib tsev thiab mus hauj lwm ces laib, tab sis yog mus tsev es tsis tuaj ua movie lawm ces phob tsis kam lawm tias. Ces laib nrog phob nyob ua neeg ntev, nrog phob nkawd ua ntshe laib ua ntev. Tab sis tsis paub tias txog thaum twg, tab sis txog 30 xyoo no yom, ces thov phob nkawd mus tsev na, kuv thov phob nkawd mus tsev. Mus tsev li pab mas li ib hlis tej ntawd kiag yom, ib hlis tej ntawd kiag ces mam rov qab tuaj. Kho siab kawg thiab ib leeg xwb. Ob hnub no hnov tau tias kuv tus kheej dawb heev yom, dawb heev thiab. Yog li kuv tsis tau tawm tuaj mus thaij nees yom, kuv tsis tau tawm tuaj mus thaij nees thiab kuv ho mob yom, ces kuv tau nyob tsev thiab kuv ho daug zeb nkawd tuaj caij xyoo nrad pem ces kuv ho tsis laib pais hauj lwm lawm ces kuv tsis raug cua yom, kuv tsis raug cua thiab kuv tsis raug pas av ces kuv dawb heev yom. Hnov tau tias yus tus kheej dawb kiag mas, yus tsis dawb tes dawb taw tab sis yus dawb ntsej muag na yom, ces dawb kiag lawm, yus tus kheej yus dawb lawm. Ces hu xwm tau tias kuj muaj ib qho kev zoo siab thiab mas yom, kuj phum cai thiab. Thiab kuj muaj ib lo lus los ntawm ib co phooj ywg thiab cov niam tais thiab, nej kuj tias ua cas zoo li kuv cov phooj ywg peb ua ke lawv laus luaj, lawv laus luaj thiab zoo li lawv ntxhib luaj, kuv tseem hluas luaj zoo li kuv thev laus luaj yom. Ces kuv xav hais li no thiab yom, kuv cov phooj ywg peb kuv kuj tsis paub tias yog li cas, tsis yog paub tias tsam lawv yuav poj niam lawv khwv dhau lawm xwb pob, los yog tias lawv ho khwv dhau kuv, lawv khwv tshaj kuv pob, lawv ho laus los tsis yog tias lawv tsis thev laus pob li ub li no los lawv tsis tu lawv tus kheej yom. Tab sis kuv hu xwm tau tias kuv tsis laus kiag li yom, kuv tsis laus kiag li, kuv tseem hluas li qub xwb. Tab sis kuv cov phooj ywg laus los kuv ntsia lawv yeej tseem hluas li qub xwb. Tej tug yog khwv zog ua liaj ua teb ces thiaj li laus, kuv thiaj pom laus xwb yom. Ho tej tug tseem kawm ntaub kawm ntawv thiab ho yuav poj niam tab sis muaj zoo neej los nws ho tau nyob los ua hauj lwm hauv hoob kos hoob kais no luag tej hais, ces nws ho dawb thiab nws kuj tseem hluas thiab. Tab sis kuv mloog tau ntawm peb cov phooj ywg ces kuv hais tias kuv tseem hluas kawg nkaus li, kuv tsis tau laus kiag li thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho yuav phom cai thiab, thiab tsis paub li thiab. Tej zaum yus yeej tau zoo zog thiab qhov yus hluas no tab sis mas qee tus cas lawv twb tau zoo lawm ho laus ceev luaj thiab zoo ntawd thiab. Ces qhov no ces kuj tos teb rau cov phooj ywg hais tias kuv kuj tsis nkag siab tias ua cas zoo li kuv kuj, zoo li kuv them laus lawm thiab na yom. Ces kuv kuj txog 30 xyoo no yom, kuv yuav mus tsev na. Tej zaum yuav tag lub 12 hli no xwb. Ib co niam tais lawv tias lawv xav los saib kuv thiab lawv muab khoom plig rau kuv yom, tsis paub tias lawv muab khoom plig dab tsi, lawv muab dab tsi rau kuv tab sis mas ib co niam tais lawv tias lawv los saib kuv, ces lawv muab khoom plig rau kuv ces tsis paub tias dab tsi thiab. Ces nyob kom txog thaum ntawd ib yam li lawv cov Hmoob sab tim ub na yom, cov niam tais los cov yawm txiv nyob rau sab Amelikas na, lawv yuav los sab teb chaws Nplog, lawv xav tias lawv los noj peb caug tab sis mas lawv ho yuav pib, lawv ho yuav pib ua ntej lawm. Ces lawv yuav pib ua ntej ces, lawv yuav pib ua ntej ces thib no tseb peb caug, lawv yuav pib nyuag hoom los noj peb caug na, lawv yuav lub 11 hlis 12 hlis xwb, tab sis tam sim no ces peb ho tsis tau noj peb caug rau lub 11 hlis 12 hlis yom, peb ho yuav noj peb caug rau lub 12 hlis thiab lub 1 hlis lawm yom. Ces lawv cov pib nyuag hoom kuj xiam tas, hais kiag ncaj tias lawv cov pib, lawv yuav pib nyuag hoom ntxov ntxov ces kuj xiam tas, ces kuj laib los ntxov ntxov ces lawv los tshuav los ncig ua si xwb yom, ces lawv los saib peb tsim kev lom zem lauj, los nrog peb koom dej koom cawv los noj mov los noj su noj hmo ua ke nrog peb mus ncig ua si yom. Ces lawv laib los nrog ntawd xwb, lawv tsis laib los nrog peb noj peb caug, tab sis tej tug yuav tau pib lub 12 hlis 1 hlis ces lawv laib los nrog peb noj peb caug thiab. Yog li ntawd ces kuj nyob tos lawv los saib kuv thiab seb lawv muab khoom plig dab tsi rau kuv yom. Tab sis mas tsis paub tias tsam lawv dag lawv tiag yom, yog lawv tiag tej zaum nws yuav yog ib qho khoom plig uas zoo. Txawm yog ib qho khoom plig me me loj loj los kuv yeej txaus siab tag nrho, yog lawv muab lawm ces nws yog ib qho txawm me me xwb los nws loj loj ntawm kuv yom. Tsis kheev laib khoom plig los ntawm ib tug neeg twg li, kuv dua ntawm kuv tsev neeg lawm ces kuv tsis kheev laib khoom plig los ntawm ib tug neeg twg li. Hais kiag ncaj no yom, ces thaum kuv los ua neev rau phob nkawd ces kuj muaj cov niam tais nej kuj muab khoom plig rau kuv li ntawd xwb. Ces kuj ua tsaug ntau ntau rau cov niam tais thiab cov yawm txiv thiab cov phooj ywg, cov FC, cov phooj ywg nyob rau sab ntuj twg lawm los ua tsaug ntau ntau nej cov kuv los tas li na yom. Ces hnub no ces kuv los hais lus me ntsis no rau peb xwb ces kuv coj peb mus thaij nees thiab coj peb mus saib lub ntuj, coj peb mus saib lub ntuj thiab coj peb mus saib txog peb txoj me kev lom zem na. Coj mus xom phaj. Coj peb mus saib tas mas. Nej, nej tham tsis tham kiag. Yog peb. Nyob zoo, nej tuaj tsis, nej mam tham tau mas. Kuv tsis txiav li tab sis nws tham ces kuv twb tsis thaij tau. Li ntawd ne yom, ces hnub no peb tuaj thaij na. Kuv tsis tiag mas kuv tsis txiav li, kuv twb tsis tau thaij ne. Kuv twb thaij tsis tau qhov nej hnov twb tsis hnov ne. Ab Hnub thiab Tais Maiv thiab Kaj Siab thiab Phauj Maiv. Ua peb no Phauj Maiv cas dawb dawb. Ces kuv coj peb mus saib phob thaij nas. Ab tsi, nej hais tsi? Ces kuv rov coj peb mus saib phob thaij nas. Phob thaij thaij nas txog tau tsis nco qab nruab fas hum thiab. Thaj Yeeb, los pab kuv, kuv nto coj kuv sab ko taw mob mob los. Thaj Yeeb. Cas yus tsis yog poj niam thiaj txawj ua mos liab ne yog, cas cov poj niam no ua mos liab txhav mas. Hais qab zib kiag ua, ua mos liab txhav. Thaj Yeeb, coj kuv sab ko taw mob heev li os no, yuav tsum tau hais paj ces teev. Hais qab zib npliaj lias no. Thaj Yeeb, Thaj Yeeb, los pab kuv, los pab kuv. Tsav nyog. Tsis tis. Tso ntiv tes tso koj huam cai, tso taub hau. Tsam tim no saib. Cua tawg vug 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 ces lub no, yog qhov lub sab tom no los lub no na, ob lub peb lub no. Zoo tiag tiag. Thaj Yeeb, los pab kuv. Thaj Yeeb, Thaj Yeeb, Thaj Yeeb. Thaj Yeeb. Tau kawg xav li kawg ziag no. Los muab ris tso. Cas tab kaum. Hmoob ua tsev no. Li ntawd na cov phooj ywg, ces ib pliag kuv mam li tso rau peb saib dua thiab. Ces peb ho mus qhov chaw tshiab ces kuv mam li tso rau peb saib dua na. Ntag. Ab mais pem ua mais li ncauj los twb zoo nkauj zoo mus ua cas ntxiv. Zoo nkauj, koj pab tseg me. Ab mais zoo nkauj. Ob tug mais. Tais mais muab kuv lub pov koj lub ntxiv 10 lab. Tais mais kuv tshuav txhaj ntxiv 20 lab koj muab kuv cuav koj. Koj twg no ntshe yuav tsis tau li. Lam hais xwb yog tais mais thwj no ces, tais mais thwj no ces kuv yuav tsis laib li na. Muaj nyiaj tais mais thiaj yuav laib. Muaj nyiaj tais mais thiaj yuav laib xwb na. Es thaj tsam no na. Ces kaj siab me hnub yuav tau. Puas tau thaij cua tsis tuaj no ne yog? Thaij tim tom kaj siab tom no. Yog thaij na coob los ze sim neej. Cas puas tau thaij cua tsis tuaj ntawd haib ne. Kaj siab mas kab txwm tshaj. Ob peb lub no yuav ua txiv neej li kuv ntsia. Ab, nws txhob ne hnub tsis xav saib hnub hais, hnub nraim kiag pem no. Hnub tsis xav saib li ntag lauj, mob hnub siab heev ne. Los ze thiab yom. Rov lub ntuj peb saib, rov ntuj peb saib ces peb mus thaij qhov tshiab na. Peb yuav mus thaij rau tshav tshiab thiab thaij rau qhov tshiab thiab mus thaij me ntsis rau kuv thiab yom. Tsis thaij rau kuv, thaij kuv tshav. Yog tias koj tsis tau muaj tus. Tsis tshais kom ntxuav. Muab zog ntsis plaub hau tso si. Ua txiv Tsuas hais, txiv Tsuas tseem deeg tshaj niag mob thiab. Txiv Tsuas deeg hnyav tshaj niag mob thiab. Txiv Tsuas deeg hnyav tshaj niag. Txiv Tsuas deeg hnyav tshaj niag ceg dav. Txiv Tsuas pais kiag ib yam li thooj kiag yam hnub peb pais yawg Lem tim tiaj rhawv zeb. Ces kuv muaj qhov no ne, mus xij qhov no tawm. Lawv thaij, twb tsis tau lawv thaij, twb tsis tau thaij nws lub hnab xwm xwm txob txob rau kuv. Es mob hnub siab heev li, hnub tsis xav saib li. Mob koj siab poob poob poob. Peb thaij tshav na, peb mus thaij rau tshav tshiab lawm. Caum peb mus thaij rau tshav tshiab thiab na yom, ces yuav thaij rau kuv thiab. Ua peb rau no ces ua li cas thiab. Li ntawd xwb yom, peb mus thaij rau tshav tshiab rau puag tod na, ces caum peb mus rau puag tod. Tsis kam. No, no, ni, ni. Ua leej twg ne? Niag Meskas poob zoo. Koj zoo li cov poj Flaaj poob zoo. Nej twb. Koj tuaj tawg npias xwb. Nej twb no. Cov mob cov saib neeg tseem tib hle no. Hau koj rawm tuag xwb. Hau ruam tiag, twb xyov hau mam hau ib poos os. Muab sib tov koj. Ua ntawd hais tias hau, maj mam hau ib poos ntshe ua ib plab ces muab sib tov hau tsuag. Kuv twb tso cov yoj no tag mas thaij. Txhob quaj. Yog zoo tiag tiag. Nyob ntawm no yog nyob rau qhov twg thiab ne tsis nco qab li. Cov tsev no cov tsev coj lus. Tag kis kuv khoom mas tuaj thaij koj. No, koj siab tim no puas yog lawv lub xab nam kib las ne? No lawv lub xab nam kib las npas. Zoo nkauj tiag. Ua, zoo nkauj tiag li os. Zoo nkauj tiag. Nej tsis pub pom peb los peb txhob txwm los kom pom peb kiag li. Nej thaij dua na. Zoo nkauj tiag. Zoo nkauj tiag. Es nej thaij tau peb thaij neem ne. Zoo nkauj tiag. Tab sis tshav kub dhau. Kuv zoo nraug. Ua cas koj lub pom tshiab no los? Muab koj lub thaij li tim tom kuv. Ntawm no peb saib tej yog tshav kub dhau yom, ces peb nkaus tshav kub tej zog.